Ирыстоны тырысайы бон сбӕрӕг кодтой нӕ республикӕйы. Уый фӕдыл Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой сӕрмагонд парад. Хӕдтулгӕтыл ӕмӕ бӕхтыл дугъ уагътой фӕсивӕд. Плиты Иссӕйы номыл цыртдзӕвӕны цур та сарӕзтой хъазт. Алы архайӕгмӕ дӕр уыди Ирыстоны ӕртӕхуызон тырысатӕ. Дымгӕмӕ пӕр-пӕр кодтой иууылдӕр. Кадджын мадзалы кӕронбӕттӕн фӕсивӕд скуывта Уастырджимӕ, Фыдыбӕстӕйӕн ракуырдтой сабырдзинад. Парады аразӕг Бызыккаты Таймураз куыд радзырдта, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлттӕ фидӕны фӕнд кӕнынц уӕрӕхдӕрӕй кӕнын. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Ирыстоны триколор сфидар кодтой дыккӕгӕм октябры 1990 фыццӕгӕм азы. Дыууын цыппӕрӕм ноябры 1994 азы та йӕ ногӕй сфидар кодта республикӕйы парламент. Тырысайы хуызтӕ хуымӕтӕджы ӕвзӕрст не рцыдысты. Урс нысан кӕны сыгъдӕгдзинад, сырх хъӕбатырдзинад, тых, кад ӕмӕ намыс, бур та фарн, бӕркад ӕмӕ хъӕздыгдзинады нысаниуӕг хӕссы. Тырысайы хуызтӕ баст сты нӕ рагфыдӕлты царды фӕткимӕ.